Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala huluwi qadaihi wa murrih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina wa syafi'i ummatih wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari. Amma ba'du. Ingkang kawula hormati panjenengan-panjenengan piantun-piantun sae masyarakat desa mriki, khususipun Sohibal Bait Al Mukarram Bapak Puryanto sekuluwargi, ugi masyarakat daerah Kabupaten Demak saha sekitaripun, para kiai, para sesepuh, ugi bolo-bolo pasukan Banser, dan yang pasti panjenengan-panjenengan pengamat Dikul Hafilin, penderek Dikul Hafilin, sedaya pecinta Gusmi, sedaya santri-santri Gusmi. Kepareng matur nyuwun agunge pangapunten bilih kawula sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kawontenan badan radi kirang sehat. Nggih, mboten langkung mugi-mugi silaturahim kita ing dalu menika beto barokah ingkang ageng, beto manfaat ingkang ageng. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah wilujeng donya akhirat. Semisal menawi wonten ingkang tanglet panjenengan kawontenan kirang sehat kok taksih ngladosi salaman kalian para jamaah. Jawaban kawula, kula yakin bilih panjenengan menika piantun-piantun sae, langkung sae katimbang kawula. Kula yakin sanget bilih panjenengan akhlak, budi pekerti, ibadahipun langkung sae katimbang kawula. Artosipun sinten ngertos hal-hal ingkang sifate niku sepele, kawula kladosi salaman panjenengan, kawula ingkang jauh dari sempurna, kawula ingkang kathah kekirangan menika dados margi Allah paring ridho dhateng kawula. Sebab kadang-kadang Allah paring ridho dhateng seseorang itu hal yang ingkang sepele, hal ingkang ketawisen niku sederhana. Misal mulai dari kisah Syekh Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali ketika bermimpi bertemu dengan Allah. Di dalam mimpi itu terjadi pembicaraan. Allah bertanya datang Syekh Imam Ghazali, "Ya Imam Ghazali, kelak engkau menghadap diriku, apa yang engkau andalkan? Bila kelak engkau
sudah mati dan menghadap diriku, bekal apa yang engkau banggakan? Jawabanipun Syekh Imam Ghazali, dipun aturaken mulai dari sholatnya, zikirnya, deres Qur'annya, kitab Ihya Ulumuddinnya, dan lain-lain semua kegiatan ibadah niku dipun aturaken datang Allah. Tetapi jawaban Allah niku di luar dugaan. Hei Imam Ghazali, semua deretan ibadahmu itu tidak satu pun yang aku terima. Tetapi ada satu hal kecil yang justru memancing ridhoku. Ketika engkau mengikhlaskan tinta penamu untuk ngaji dihabiskan oleh seekor lalat. Nah, paham jenengan nggih? Sepele. Begitu juga dengan Sayyidina Umar. Allah paling ridho bukan karena kegagahannya membela Rasulullah, tetapi karena hal yang sifatnya itu kecil. Karena Sayyidina Umar dengan ikhlasnya menolong seekor burung kecil yang saat itu untuk bermain anak kecil, Sayyidina Umar membeli burung itu dan dilepaskan di udara. Faham panjenengan nggih? Hal-hal yang sifatnya itu sepele. Padahal ini hanya kasih sayang terhadap binatang. Coba itu. Pramila nuwun sewu Bapak Ibu nggih. Kita gesang wonten donya. Tugas kita itu tidak hanya sholat 5 waktu saja. Tidak hanya bekerja mencari nafkah. Tapi ada juga sesuatu yang katakanlah tidak kalah pentingnya. Bersikap baik terhadap semua makhluknya Allah. Ini kadang-kadang justru kadang-kadang kita niku sulit melakukannya. Pramila nyuwun sewu. Monggo kita niku belajar untuk tidak pernah mengecewakan makhluk yang lain, apalagi terhadap sama manusia. Pramila kados Tigul Hofilin nggih. Karya Gusmi ini yang jutaan orang sudah mengamalkannya di Indonesia ini. Ini tujuan Gusmi dan melzikir ini bukan hanya untuk penentram hati, bukan hanya untuk obat hati, bukan hanya sarana mendekatkan diri kita pada Allah, bukan hanya mencari barokah, tapi juga ada lagi. Rikul Hofilin ini jadikanlah sarana kita itu tahu diri bahwa kita bukan siapa-siapa. Kita ini bukan siapa-siapa. Kita ini hanyalah katakanlah sebutir tebu dibanding dengan kebesaran Allah. Pramila panjenengan amalaken Tigul Hofilin menika. Gurunipun jelas, asmanipun Gusmi. Orang yang bisa dipercaya kita ikuti. Kalau saya mengatakan Gusmi itu waliullah, karena memang didasari yang dawuh itu para waliullah. Mulai dari Mbah Yai Dalhar Magelang, Ki Hamid Pasuruan, Mbah Yai Dimyati Banten, dan lain-lain. Dan Gusmi selama hidupnya tidak pernah mengaku-ngaku wali dan melarang keras para santri pengikut mengatakan kalau Gusmi itu wali. Paham jenengan nggih? Sebab napa? Kula cermati wonten akhir zaman niki.
Tondo-tondo akhir zaman memang kata sangat. Mulai dari orang berlomba-lomba bikin masjid yang megah, ingkang sholat jamaah namung tunggal kalih mawon, dan lain-lain. Salah satunya adalah wonten tiap daerah, tiap kota, di situ pasti ada satu walau dua orang yang mengaku-ngaku dirinya itu seorang wali. Itu pasti wonten. Atau sang pengikut mewalikan gurunya dengan dasar yang tidak jelas. Itu hampir setiap daerah itu hasil survei kawula. Nuwun sewu. Niki kula belakaken pembicaraan nggih. Nggih sekedar nambah wawasan kemawon. Jenengan kula atur nggih. Allah mengangkat seorang wali sedunia. Jumlahnya hanya 313 saja. 313 dibagi beberapa negara. Katakanlah sekitar 200 negara. Pasti setiap negara ada waliohnya. Hanya 313. So misal Malaysia kemungkinan kalih utawi 3. Arab Saudi kemungkinan setunggal utawi kalih. Libanon semantun ugi, termasuk Indonesia mungkin cuma 1 atau 2 saja. Dan semisal di antara 313 ini, semisal ada waliwah yang meninggal dunia, Allah langsung mengangkat pengganti wali tersebut. Terus sampai seperti itu ngantos bijang dinten kiamat. Tapi praktek lapangannya, Masya Allah, ratusan bahkan ribuan orang-orang yang mengatakan dirinya itu seorang wali, tondo-tondo akhir zaman. Padahal nyuwun sewu nggih Bapak Ibu nggih, wau kan kula paringi gambaran waliwah yang sejungguhnya. Dia tidak pernah mengaku-ngaku sebagai wali dan melarang keras para santri, para pengikut mengatakan kalau gurunya itu seorang wali. Dan kedudukannya sangat rahasia, sangat rahasia. Pantangan seorang wali itu ketika masih hidup diungkap kewaliannya di tengah banyak orang, itu pantangannya. Idfin wujudaka tahta ardil humul. Sekali rahasia tetap rahasia. Ngoten pramila istilahipun ngaten, dalam hal ini panjenengan sampun gampil percados. Jangan mudah percaya pada orang. Niki kula termasuk mencermati dawuhipun Yai Mustofa Bisri, Rembang, Jawa Tengah. Dawuh mekaten, di zaman sekarang ini jangan mudah percaya pada orang yang masih hidup. Niki sempat kula pelajari, ternyata niku leres. Sebab nyuwun sewu nggih. Semisal kados Gusmi. Sepanjang Gusmi itu masih hidup, merasakan kewaliannya. Dan setelah Gusmi tiada lagi di dunia ini, Allah membuka kewaliannya. Lah rikun hofilin panjenengan cermati nggih, ingkang lebih dipimpin kalih anak kula-kula wau. Ingkang diwaos niku sae Fatihah ingkang hampir 150 kali yang ditujukan untuk Rasulullah dan para wali-walinya. Wonten istighfar 300, mohon ampunan dari Allah. Wonten sholawat 300, mengagungkan asma Rasulullah. Lajeng wonten malih ayat kursi, doa Rabbana atina fid dunya hasanah. Lajeng malih wonten doa Rabbana atina fid dunya hasanah kaping 12 dan lain-lain. Gurunipun jelas
orang yang bisa dipercaya, dikiripun saya. Niki jutaan orang menghafalkannya. Pramila monggo. Pun wonten daerah mriki mungkin wonten santri-santri Yai Asyhadi sing mimpin Tikul Hafilin, lajeng wonten Yai Jupri, lajeng wonten Prangken wonten Yai Busro, wonten daerah putih niku Grobogan wonten niki putra Yai Arif dan lain-lain. Niki panjenengan istiqomahaken. Mugi-mugi dados bekal dados haikal kita niku barengan wilujeng donya akhirat. Nuwun sewu Bapak Ibu. Kala wau dalu kawula acara wonten ing Kabupaten Pemalang, acara ingkang sami. Wonten mriku kawula matur wau dalu niku. Nuwun sewu. Kawula niku nate wekdal jagongan berdua kalian Gusmi. Antawis tahun 2003 wonten daerah Kediri. Di dalam pembicaraan itu Gusmi dawuh dateng kawula, "Le, aku iki wong sing dosane akeh. Aku iki orang yang gagal. Aku iki wong sing dolim. Aku iki wong sing ra duwe ilmu, ra duwe amaliyah, sing ora duwe apa-apa kangge bekal sowan ing ngarsane pangeran. Tapi aku siap-siap nyedak neneng pangeran sing muga-muga dadi lantaran pangerani paring pangapura, paring ridho ning aku." Artosipun dengan dawuh ini, seorang Gusmi saja sangat tawadhu datang Allah. Paham jenengan nggih? Sangat rendah hati pada Allah. Gusmi niku saben dinten nggih tidak pernah lepas dari doa yang sangat indah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rabbi, saya ini orang dolim, saya orang hina, banyak dosa. Pastilah saya ini menjadi orang yang rugi bila tidak mendapat ampunan dan mahfirah dari panjenengan. Padahal seorang Gusmi, sedaya wali dawuh Gusmi adalah wali min auliyaillah. Kesimpulannya nggih, kados kula panjenengan niki tiap hari padat aktivitas. Dan kalau kita mau jujur, termasuk saya sendiri, waktu-waktu kita banyak habis terbuang untuk urusan keduniaan. Niki fakta. Artinya kadang-kadang di situasi seperti ini masih muncul sebuah kesombongan, ketagaburan, seolah-olah kita ini orang yang super power, seolah-olah kita itu orang yang sudah cukup bekal untuk menuju Allah. Kesimpulanipun nggih, monggo nderek ajaranipun Gusmi selalu ngalah. Jenengan kula atur nggih, dulu ketika Gusmi itu dihina banyak orang, dihujat banyak orang, dicaci maki banyak orang, Gusmi tidak membela diri. Justru langsung dawuh, saya memang orang yang bersalah. Saya memang orang yang keliru. Yang menghina, yang menghujat saya itulah orang yang benar. Ini memang sulit, memang sulit. Orang yang ngalah. Dan Gusmi selalu menganggap orang lain itu, entah itu petani, entah itu polisi, kiai, preman dan lain-lain, selalu menganggap orang lain itu lebih mulia ketimbang Gusmi. Selalu menganggap orang lain itu
lebih baik dan lebih hebat ketimbang Gusmi. Ngoten lho. Walau kita ini mungkin tidak bisa seperti Gusmi, minimal menjadi renungan bahwa kita ini hanyalah hamba-hamba yang kecil, yang lemah, yang tiada punya daya kekuatan apa-apa dibanding dengan kebesaran Allah. Dados kesimpulanipun, mugi-mugi kula panjenengan selalu dipun paring kesehatan ingkang sae. Dengan digurhofilin ing dalu menika, masyarakat daerah Demak mugi-mugi dipun paringi sae, dipun paringi makmur, sembarangane mugi-mugi dipun paringi sae. Mulai dari ekonomine mugi-mugi dipun paringi sae. Akhlak ibadahipun mugi-mugi dipun paringi sae. Rumah tangga, anak-anak sedaya mugi-mugi dipun paringi sae. Pramila nuwun sewu nggih. Kawula sering matur wonten beberapa acara di Gulhofilin. Saya tidak pernah membicarakan pemerintah. Saya tidak pernah membicarakan negara. Saya tidak pernah membicarakan politik. Karena saya bukan orang politik. Tugas saya hanyalah menghantar dampingi panjenengan-panjenengan, sareng-sareng nyedhakaken dhateng Allah pados tombo ati, sekaligus jadikanlah Masjid Gulhofilin ini semisal di tengah-tengah di Gulhofilin ngeten nggih, panjenengan secara diam-diam nyuwun dhateng Allah, ya Rabbi panjenengan benahi problema kula. Nah, ngaten Bapak Ibu nggih. Di tengah-tengah di Gulhofilin, ya Rabbi panjenengan toto anak-anak kula. Iki penting sangat. Ya sahibal asmaul husna, panjenengan toto masa depan anak-anak kula. Panjenengan tuntasaken persoalan hidup kula. Panjenengan kabulaken sedaya hajat kula. Pamila manfaatipun kathah di Gulhofilin Bapak Ibu nggih. Kejawi dados tumbal keluarga, mugi-mugi dipun paringi wilujeng. Allah nebihaken saking sedaya musibah. Lan mugi-mugi dengan di Gulhofilin negari Indonesia niki dipun paringi sae baldatun thayyibatun warupun ghafur. Daerah Kabupaten Demak mugi-mugi Allah njagi paling perlindungan dipun paringi aman ila yaumil qiyamah. Dados intinipun mugi-mugi kula panjenengan niki diparingi panjang umur. Panjang umur dalam artian Allah paring kesempatan kagem kita niku ngatah-ngatahaken kebaikan untuk menuju husnul khotimah. Mugi-mugi doa-doa kita mustajabah. Napa ingkang kita suwun dhateng Allah. Mek jujur mawon nggih. Kita ini manusia biasa. Dengan keterbatasan dan pastilah masing-masing kita secara individu kagungan PR piyambak-piyambak. Dan Allah yang hanya bisa ngatasi sedaya. Mugi-mugi doa-doa kita tercapai. Mugi-mugi kita dipun paringi keberhasilan. Mugi-mugi kita dipun paringi sukses wilujeng. Dipun paringi slamet salaman wa iyyahum min dhaiki dunya wa dhaiki yaumil qiyamah. Kalau mboten perlu matur kata-kata, intinipun monggo disambut istiqomah salat 5 waktu, syukur-syukur berjamaah wonten masjid, wonten mushola utawi sekeluarga. Lajeng ekonomi ditata ingkang sae, rumah tangga ditata ingkang sae. Lajeng kumpul piantun kathah bermasyarakat sarana sae. Mboten perlu rumah sing paling leres, mboten perlu rumah sing paling hebat. Lajeng istiqomah kalih di Gulhofilin niki. Monggo
diamalkan wonten griya piyambakan nggih sae. Sekeluarga nggih sae. Kalih kanca-kanca ingkang penting nawaitu nderekaken Gusmi. Mugi-mugi dengan dikul hafil niki barokai datang kehidupan kita wonten donya niki ngantos dumugi akhirat. Wonten donya mugi-mugi kita dipun paring kepenak bahagia. Sedaya diparingi husnul khotimah. Benjang wonten alam kubur. Mugi-mugi kita dipun paringi kapadang, dipun paringi kajembaran kalian Allah. Benjang wonten akhirat. Di saat manusia itu kewalahan mikiraken nasib piyambak-piyambak, Gusmi ingkang kita dereki semogalah akan menjadi penolong kita di akhirat nanti. Gusmi akan menghantar kita menuju Rasulullah dan Rasulullah akan menghantar kita menuju Allah. Sedaya mugi-mugi dipun takdir dados penghuni surga idaman seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, nuwun sewu, ada lagi salah satu keindahan dikul hafilin itu aman dari segi politik. Aman dari segi artinya semisal pun wancine nyelai pilihan presiden. Contoh, saya tidak akan pernah mengarahkan jutaan pengawal dikul hafilin ini untuk semisal milih si A, milih si B. Oh, tidak akan itu. Perkawis ngeten niki bebas dan rahasia. Paham jenengan nggih? Niki salah satu kaidah dikul hafilin. Tidak ada unsur politisnya. Kegiatan yang hanya untuk penentram hati, mencari berkah dan nyedakaken dhateng Allah. Niki panjenengan cermati. Panjenengan cermati. Kesimpulanipun mulai dari sang tuan rumah Bapak Puryanto sak keluarga. Dengan dikul hafilin niki panjenengan mugi-mugi dipun paringi mulya donya akhirat. Rumah tangga jenengan mugi-mugi dipun paringi sae. Putra putri panjenengan. Lah niki sing mboten kalah penting Bapak Ibu nggih. Aset akhirat, aset masa depan wong tua. Masya Allah. Mungkin kula panjenengan nggih selama niki yang terpikir namung sing penting anak tak openi, sing penting anak tak sekolah nih dan lain-lain. Tapi mungkin jenengan mboten ate kepikir, mampukah kita sebagai orang tua mujudaken anak yang harus soleh dan solihah? Jawaban kawula mboten mampu. Mboten mampu Bapak Ibu nggih. Pramila ngeten lho nggih, anak monggo di sekolah nih, monggo dipondokaken. Wong tuane istiqomah dikul hafilin. Logikane ngoten niku. Pados barokah. Pados niki DP karomahipun Gusmi. Ya Allah, kula nderek panjenengan Gus. Panjenengan suwanaken dhateng Allah anak-anak kula sholih lan sholihah. Anak niku wajib sholih dan sholihah Bapak Ibu nggih. Karena apa? Kalau kita sudah menjadi penghuni kubur, kalau orang tua sudah menjadi penghuni kubur, ninggalaken anak di zaman yang modern seperti ini, Masya Allah. Kula wangsuli malih. Pernahkah kita terpikir kalau kita sudah mati dan menjadi penghuni kubur, ninggalaken putra-putra di zaman yang modern ini? Masya Allah. Mugi-mugi dengan dikul hafilin dan karomahnya Gusmi, anak-anak kita sedaya sholih dan sholihah. Kagungan putra sing saged ngremenaken tiyang sepahe ketika orang tua sudah tua dan menjadi penghuni kubur, remen ndongakne wong tua, remen berbuat baik yang dihadiahkan untuk orang tuanya. Niki penting sangat Bapak Ibu nggih. Penting sangat. Pramila ngeten iki. Panjenengan ngapalaken dikul hafilin ngeten nggih. Di samping beberapa nawa itu, salah satunya adalah
dipun hadiahaken kagem tiyang sepah terutama ingkang sampun sedo. Niki saya sangat, dan Allah tidak akan mengurangi pahala untuk panjenengan. Pramila mugi-mugi dengan dikul hafil kita hadiahkan kagem orang tua kita yang sudah menjadi penghuni kubur. Karena walau bagaimana kita ini punya utang budi, utang jasa datang tiang sepah kita. Mugi-mugi tiang sepah kita binarengan mahfirah, binarengan ampunan dari Allah. Dan semogalah dikul hafil ini terutama wonten daerah Demak lan sekitaripun niki dipun paringi awet langgeng ila yaumil kiamah. Panjenengan nggih langkung madhep wonten kesempatan niki ajas tukum dikul hafilin. Barakallahu lakum, panjenengan amalaken dikul hafilin niki. Guru besaripun jelas dikiripun sae. Mugi-mugi akan nyinari kita wonten donya niki, wonten alam kubur lan wonten akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anbiya mursalin wa ulil asmi al-hamsi minar rusul wa jami'il malaik al-muqarrabin. Al-Fatihah. Salatil awliya al-mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahum fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hafilin. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi ruhina Kiai Hamim Jazuli Gusmi wa zawjatihi Bunyaimi rahimahumullah. Al-Fatihah. Jamil auliya wassolihin secepah bihadi dairah khususan Sunan Kalijaga Mbah Mutamakin wa khususan al-makburina fi masjid Kota Demak rahimahumullah. Al-Fatihah. Kiai Ashadi Mbah Abdul Wahid wa yaujatihi Mbah Nur Hadi wa yaujatihi rahimahumullah. Al-Fatihah. Kiai Arif Makmun Grobogan rahimahumullah. Al-Fatihah. Tiang sepah kita sedaya, keluarga bapak ibu kita ingkang sampun kapundhut, sampun sowan wonten ngarsanipun Allah rahimahumullah. Al-Fatihah. Khususan Bapak Mahsun wa khususan Kiai Mustain wa khususan Kiai Abdul Haq wa khususan Mbah Mursyid wa yaujatihi wa khususan Kiai Ashadi rahimahumullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kama araftana la haula wala quwata wala lana fawatna wa kana murana wa muskilatina ila hadratika wala hadratika. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, dosa-dosa orang tua kami. Berilah kami kesempatan taubat datang panjenengan. Ya Rabbal Izzati. Ya Allah, an'ihna bi mautatil ula wal wiladatis saniyah wa ahina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan kami ini kekuatan, ketabaran, kesabaran. Ya Allah, menjalani kehidupan di akhir zaman ini. Ya Allah, giat iman, istiqomah taat datang panjenengan bi husnil khatimah. Ya Allah, salimna min dulumati qulubina wa aqdari qulubina wa atnasi qulubina wa syi'ati qulubina. Ya Allah, nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawatal ardo bi nuri samsik. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan, jadikanlah Indonesia ini, daerah Demak ini
baldatun thayyibatun warubun ghafur. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan rumah tangga kami sakinah mawaddah warahmah, keluarga kami hasanah fid dunya hasanah fil akhirah, anak-anak kami ya Allah panjenengan takdir, panjenengan qadar solih solihah, sukses fid dunya sukses fil akhirah ya sahibal asmaul husna. Panjenengan pemilik alam semesta ini, panjenengan pemilik kun fayakun. Kami hanyalah hamba-hamba yang hina, yang tiada punya daya kekuatan apa-apa ya Allah. Kami hanya berharap mahfirah, rahmat dan ridho dari panjenengan. Berilah kami ini sekeluarga ya Allah nasib ingkang sae, nasib ingkang sae ya Allah, ya Allah, khususan Bapak Puryanto sekeluarga bahagia fid dunya bahagia fil akhirah, bejo fid dunya bejo fil akhirah, wilujeng fid dunya wilujeng fil akhirah, sukses fid dunya sukses fil akhirah, wasalmin wa yahum min daikid dunya wa daiki yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah. Mm-hmm.